ciocia ślowy. Kusy. No, ma valmis, mis on? Ma olen ammu valmis. Nii. No. Loed ka või? Ma ise loen või sina loed või? Ma loen. Nii. Üks. Kaks. Ja... Aasta viimasel õhtul jõuab esmakordselt ekraanile Andrus Kivirähki vaimukas komöödia Meri ja Orav, mille juba legendaarsetes nimiosades säravad Egon Nutter ja Andrus Vaarik. Aga noh, eks ole vanust ka juba oma jagu. Ah, mis kärbed siin tammuta? Mis vanus? Kus see vanus sul on? No, mis ta ei mis ole? Mis vanus või asi? Mis sa pole vanust näinudki veel taevaga? Mis vanus? Palju, kes on 80 no. kuskil midagi on, mis 80? See on mõni vanus või? No, mis vanus see nüüd on? No, mis 80. Jumal, ma olin 80. Ma läksin tihti peale jala Tallinnas Tartusse, see ei võt higisekski veel. Mis? Jah. Mina sõitsin selle maa maha rongiga teda. Rongiga, mille nimi oli Tšaika. Tiblate põrgu sigitis, Tšaika, no, taevanärm. Kui mitu korda ma hakkasin sellega Tartusse minema? Taevanärm, eks peale tööpäeva lõppu, soe vagun, tukastus tuleb peale, ärkan üles jälle Minskis. Alustab uudistega ja stuudios on värske kapsa hais. Oma moheda vindi keerab lõppevale aastale peale ka rohke tebela. Suuremad kommertspangad pakuvad alates uuest aastast klientidele võimalust ise oma pensionisambasse kogunenud raha kasvatada. Võimaluse selleks avaneb pangakontorites, kuhu seatakse üles mänguautomaadid. Telleri käest saab šetoone ja korraga võib maha mängida 20% oma pensionifondist. Samuti on olemas võimalus, et inimene jääb nulli või võidab. Et teie hulgas on neid, kes tahaksid nüüd küsida, et kas seda pidi tegema just nüüd? Kas ei oleks pidanud veel ootama nädala, aasta või paar? Ja midagi ei muutu, sellepärast, et kuni jääb ansib. Kogu tõde aastast 2009 jõuab vaatajateni libauudistes pärast Aktuaalset kaamerat vana aasta õhtul. Päeval külmetab, suvel sulatab. Tere õhtust! Tervitused talvepeali Notepäelt, kust ma just praegu tulen ja lumelauaga oma esimese Black Flipi tegin. Aastat on asunud ära saatma ka Eesti armastatuima teleseriaali tegelased. Õnne tänava rahva ellu mahuvad detsembri viimasel päeval nii meeleolukad peod kui salapärased taaskohtumised. No. Tere! Kas siin peres häid lapsi ka elab? Kule, Harri, sa oled ikka täitsa segamini läinud. Aga kingitused ma tahan ikka üle anda. No kuule, Harri, no ma ei tea. No... Jõulumeest ei tohi solvata. Hea küll, aga teeme seda siis, kui Martin on ka tagasi, eks ole? Nii et ma tohin nii kaua siin oodata. No, kui sa ennast hästi üleval pead. Ma olen ju jõulumees. Ho, ho, ho! Lõpetan! Armuline proua pidas mind hullumajast ära karanud hulluks. No nii, ma hea meelega peseks nüüd käed ja lahkuksin teie külalislahkest pärast. Ema, nii see asi ka ikka ei lähe, ikka vana aasta õhtu ikkagi äkki pakuks ärale midagi. Mis te nüüd? Ma lähen koju. Äkki pakuks siis tükikese oma tehtud sült? Või? Jah, kui siis ainult väikene tükikene. Kuule, äkki on sul midagi kuskil natuke süldi alla midagi ära. Sul ikka on. Kuule, inimene võibolla ei tahagi. ei taha. Kui siis ainult üks väikene tiba tillukene sõrmkübara jagu. Jah, mulle võid klaasi sisse panna. Tema nimi on Jüri Čdene. Ta toodi siia Tšehimaalt koos ehitusmaterjaliga ja pandi samba sisse tuld lülitama. Pass võeti ära, muidu jookseb minema.
ETV jätkab traditsiooni ning teie ette astub legendaarne paroodiasaade Edekabel, et pöörata pahupidi päevasündmused ning armastatud telesaated. Nii mõtlesime ka meie, et mis need tühja peaga tipid siin ekraanil ikka lehvitavad, las räägivad asjadest need, kellel elujooksul natukene ka tarkust peanaha vahele on kogunenud. Hakkame jälle teie muresid lahendama. Kuidagi siis tuli pank. Kooris tapeedi maha, noh, nagu hoiatuseks või niimoodi. Vaadates nüüd antud konkreetset olukorda, siis... Aasta viimasel tunnil teeb peaosatäitja Henrik Norman nii-öelda Eddie Murphyt, ehk mängib kõiki rolle ise. Kokku siis paarkümend erinevat saatejuhti, saatekülalist ja muud prominenti. Tulemus on efektne ja vaatamist väärt. Mina olen Vaiko. Ma töötan siin firmas juba ligi 6 aastat. Miks sa ei võiks kohe vabatahtlikult ära minna? Kas tööst jääb ilma Vaiko, Jüri või Ants? Siin tehaksegi Eesti riigi eelarveid ja valitsus kakleb vaid sellepärast, kes saab mängida esimest viiolit. 20 on saade, mis vaatab nii ette kui ka ta. Hallo! Hallo! Eesti koomikute koorekiht oli kohal ka ansambel Kala pööraselt lõbusal juubelil. Muusikate head nalja teevad Venno Loosar, Seppo Seeman, Peeter Oja, Madis Milling, Hendrik Norman ja paljud teised. Rõõmusõnum kõigile neile, kes on pikki silmi oodanud sketsi saate Tujurikku ja uut osa. Tere, vabandust, et ma tülitan, aga kas teie olete see näitleja? Jaa, enn näitleja on küll, jah. Kas teie mängisite seal kättemaksukontoris ja tulepealses maas ja... Jaa, mängisin. Ja malevas ja tulnukas ja... Ja mina olin siin, jah. Issan, teate, ma olen käinud teatris vaatamas ja... Tõesti, jah. Teate, minu arust olete lihtsalt kohutavalt andetu näitleja. Kuidas? Null! Täielik null lihtsalt! Kas teil otsepa numbrit on? Ei. Eesti andekaimad noored koomikud Märt Avandi ja Ott Sepp on vana aasta õhtul täiesti värskete naljadega teie ees. Tere, ma olen Ott. Tere, mina olen Märt. Kallis televaataja. Me paneme teile südamele... et te leiaksite endas inimlikkust, soojust ja südame headust. Ja vanast õhtul, kui te kõik koos olete, et te vaataksite... Telekat! Tujurikku, et ETV-st. Jah.